De Klimawandel ass jo dëser Deeg Haaptsujet op internationaler Weltbün. Datt et 5 vir 12 geschloen huet, ass gewosst. De Jeannot Weber gëtt weider Beispiller, wéi een d'Natur sënnvoll schütze kann. Et sinn d'Beem, déi de Landschaften e Gesiicht ginn. D'Beem maachen d'Landschaften interessant a si fir d'Natur enorm wichteg. D'Beem si lieweg. D'Beem si wichteg Liewesraim, ob als Eenzelbam, als Grupp, mat enger Heck, mat anere Beem zesummen, als Uebstbam wéi als Stroossebam, zu alle Joreszäite sinn d'Beem schéin a wichteg. Souguer déi ofgestuerwe Beem hunn nach eng villfälteg Funktioun. Net nëmmen déi ekologesch Bedeitung vun de Beem an der Landschaft ass enorm. D'Beem sinn eng ästhetesch Beräicherung fir all Landschaft. D'Beem ginn enger Landschaft e bestëmmte Charakter. D'Beem an der Landschaft sinn einfach schéin. Vill Beem stinn schonns säit Generatiounen a kënne vill Geschichten erzielen. Den décke Chiesi, esou gëtt eng al Eech tëschent Habscht an Äischen genannt. Dëse Bam ass e liewegt Denkmal a steet wéi weider 535 Beem op der Lëscht vun den Arbres remarquables vun der Naturverwaltung. Mir hunn eng Rei esou bemierkenswäert Beem zu Lëtzebuerg, wéi och d'Eech am Ausgang vu Sëll, eng Wantereech, si ass sécherlech déi imposantst vun allen Eechen zu Lëtzebuerg, mat enger gewalteger Kroun. Den Alter vun dëser Eech gëtt op bal 300 Joer geschat a se wiisst nach monter weider. 1907 wor den Ëmfang op Broschthéicht vum Stamm ronn 4 Meter, 100 Joer méi spéit woren dëst bal 5 an en hallwe Meter. Eng weider bemierkenswäert Eech an der Gemeng Sëll ass eng Summereech bei Kaalmes. Den Alter vun dëser manner bekannter Eech gëtt och op ronn 300 Joer geschat. Zur Säit vum Duerf hin ass de Stamm vum Buedem un bis iwwer den éischten Aascht eraus opgerass. Och dës Eech ass nach beim Wuessen, 1980 gouf en Ëmfang op Broschthéicht vu 4,60 Meter gemooss, ëm 2000 waren et 5,84 Meter. No dësem Ëmfang ass dëse Bam déi drëttdéckst Eech vu Lëtzebuerg. Beim Fouss vun der Eech entspréngt eng gefaasste Quell, déi pro Dag ronn 1.000 Meter Cube Drénkwaasser ausschëtt. En anere bemierkenswäerte Bam zu Lëtzebuerg ass déi Wëll Lann vu Kënzeg, eng Wanterlann, där hiren Alter op ronn 500 Joer geschat gëtt, woumat si ee vun den eelste Beem zu Lëtzebuerg ass. Dës Wëll Lann vu Kënzeg steet nieft enger Kapell vu 1732 direkt nieft der Gare vun der fréierer Eisebunnslinn Atert, haut Vëlospist PC 12. Hei d'Kapell mat der Wëller Lann vu Kënzeg am Joer Juni 2005. Genau ee Joer iert de 25 Juni 2006 bei engem schroen Donnerwieder mat vill Wand den déckste vun deenen zwee Haaptäsch ewechgebrach ass. Duerno gouf de Rescht vum Bam zeréckgeschnidden. Och D'Wëll Lann lieft weider, lues forméiert sech eng nei Kroun. Nieft dëse bemierkenswäerten Eenzelbeem ginn et och nach eng Rei Bamalleeën, déi fir d'Natur wéi fir d'Landschaftsbild wichteg sinn. Esou d'Allee tëschent Bruch a Sëll laanscht d'N 8, déi besteet aus ronn 250 Lannen, Ahornen a Plantanen. D'Allee vum Ausgang vu Bruch bis an den Agang vu Sëll huet iwwer annerhallwe Kilometer. Och d'Allee um Quatre-Vents vu Kielen op Koplescht laanscht d'Nationalstrooss N 12 huet nëmme 500 Meter, mee d'Allee um Quatre-Vents gehéiert mat engem impressionanten Ubléck vun 117 Beem, haaptsächlech Plantanen, gemëscht mat Ahornen an Eschen, zu de bemierkenswäerte Beem vu Lëtzebuerg. Déi besonnesch Beem vu Lëtzebuerg hunn gewësse Privileegien, well se meescht op markante Plazen oder bei oder an engem Duerf stinn, wat hinnen e gewësse Schutz gëtt. Dat gëllt fir vill aner Beem an der oppener Kulturlandschaft net esou. An eiser haiteger héich techniséierter Landwirtschaft sinn d'Beem leider zu engem Stéierfaktor ginn. D'Beem sinn an der oppener Kulturlandschaft haut schlecht gelidden. D'Beem brauchen nu mol e bëssche Plaz an dobäi hënnere se oft bei de landwirtschaftlechen Aktivitéiten. Bei den héije Belaaschtungen, deenen d'Beem haut an der Landschaft ausgesat sinn, ass et och e gellegt Wonner, datt verschidde Beem bis haut iwwerlieft hunn. Dobäi sinn d'Beem och haut nach ëmmer wichteg fir d'Natur, fir de Mënsch. D'Beem hunn och fir de Mënsch eng gewësse Mystik. Se sinn robust a liewen iwwer e laangen Zäitraum. Se trotzen, wiere sech géint all Wiedersituatiounen. D'Beem stralen eng Rou a Geloossenheet aus, zu alle Joreszäiten. D'Beem sinn onofhängeg, mat Wuerzelen, déi net ze stoppe sinn. D'Beem sinn, sou wéi de Mënsch, e Symbol vu Stäerkt. Et ginn déi sougenannt Fräiheetsbeem. Et gëtt den Dag vum Bam, a ville Gemenge schonns bal Traditioun, e Bam fir all Neigebuerenen. Dat weist, datt de Bam och haut nach e Symbol vum Liewen a vun der Hoffnung ass. Et ass also wichteg, datt mer de Beem net nëmme bei geleeëntlechen Aktiounen Respekt weisen, mee datt och zukünfteg Generatiounen nach kënnen esou imposant a schéin Liewesformen erliewen. Mer mussen dofir all Beem an de Landschafte vill méi beuechten an hinnen e richtegen a wierksame Schutz zoukomme loossen. Leider ass vun esou engem Respekt nach oft net vill ze gesinn, wéi ee leider um Beispill laanscht de Vëloswee PC 13 bei Holzem an der Gemeng Mamer gesäit. Imposant a flott Beem begleeden do dëse Vëloswee. Dobäi steet och dës jonk Eech, déi kéint mol an d'Fousstappe vun deenen imposante Beem hei klammen. Obwuel dës jonk Eech wäit vum Wee ewech steet, kritt och si ower all Joer e säitleche Réckschnëtt verpasst, sou datt dës jonk Eech elo en trauregen Ubléck gëtt. Den Haaptproblem bei de Beem ass, datt an de meeschte vun eise Landschaften d'Beem extrem rar si ginn. Dofir wier et besonnesch elo wichteg, datt erëm nei Beem geplanzt ginn. Plaz dofir ginn et der genuch. Mir sollten eis beméien, erëm méi Beem an eis oft monoton Landschaften ze kréien, well Beem sinn einfach schéin a maachen aus all Landschaften eppes Besonnesches.